si ikelengi Tuhan, mari dage i bas paksa si kentisik enda, sibegiken kata erti kerna kematen. Nina, ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan. Mulai genduari nari, pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahan-perbahanenna ngarak-ngarak ia. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kal kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. Ngaloi kata erti kematen enda, mari ras ka kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 435, siendeken kari ayat 1 ras 3. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sope denga ogeken kami teks renungen bahan khotbah i bas liturgi penguburen karaben wari enda. Tentu ungkapen kata lebe ipeseh kami i bas ungkapen sepenggejapen. Empati i bas kai si terjadi nandangi pertuanta ntah pe Bapak Felix. Gia banci jadi memahami, ngertiken kerna peristiwa kematian. Enda banci lit erbage-bage pengertin. Tapi sada si pasti, menghadapi suatu peristiwa kematian akan mendatangkan duka. Merah aru, rikut pe tentu banci jadi ceda ate. Itaruhken kami lebe secara khusus kam bas wari enda, nora kami beru Barus, bage pe anak kami Felix, rikut pe keluarga, bage pe tentu runggun gereja Tangerang, bage pe kita kerina si pulung enda. Dengan sada ungkapen si rusur lit i bas kalak Karo, mengalami suatu peristiwa kematian jangan pernah memakai bahasa mindai. So, ini akan memberatkan kita untuk menerima firman. Adi kuasai perukuren, lit lalap kata-kata adi mindai. Ate kami bas wari enda, bas kita naruhken pertuanta. Banci jadi tangis kam denga, teriluh, megogo, morah, aru, rikut ras ceda ate. Tapi jangan pernah mempersalahkan gelahna kerina bain banci erdalan alu mehuli i bas kelawesen pertuanta enda nadingken kita. Kami ndai memang ngaloken informasi nderbih, janah i bas paksa si ndai enggo siingetken sekretaris klasis. Memori itu kembali kami ingat. Enca teleponi kami sekretaris runggunta, e maka aloken kami informasi bahwa pertuanta enda selesai membawa pekan kebaktian keluarga hari terakhir. Dia mendapat serangan mungkin. E maka proses ibaba ke rumah sakit. Seh makana erkiteken kurang lengkap alat ras si debanna kerinana. Ciger wari hari Minggu, Tuhan mengatakan, "Waktunya inilah yang tepat." E makana pesan pertama kami, sope denga ogeken kami teks enda, man kam keluarga lebe secara khusus, nora, anak-anak bage pe sangkep nggeluh, Tarigan mergana, Barus mergana. La lit si salah i bas kelawesen pertuanta. Dia melayani Tuhan i bas ia nadingken kita. E makana, i bas pengertin si enda me ngarap kal kami, pesalangndu perukurenndu, ula lit perukuren kujah-kujenda, alu bahasa Karo, adi mindai bagenda, mindai ban bagenda, mindai bagenda, ertambar kujenda, kujah-kuje, kujah-kuje. Ini keputusan Tuhan. E makana adi enggo terjadi si bagenda rupa, bagaimana kita menyikapinya? Sebab enda me ate kami, peseh kami arah kata enda. Sada peristiwa si terjadi bas Pustaka Si Badia. Tupung paksa si e, sekalak si tek man Tuhan emkapken Lasarus mate. E makana i bas ia mate e, banci ikataken keluarga kerina morah, megogo, aru rikut ras ceda atena, sebab kategorina ia pe nguda denga. Hanya begina berita bahwa la ndauh si tuhuna i je lit Yesus si itandaina, yang dia sangat percaya bahwa Yesus itu punya kuasa. E makana tupung Yesus reh, Lasarus enggo mate. E makana kai nina Maria i bas paksa si e? I bas adi mindai, adi jenda mindai Kam, Tuhan, labo mindai ia mate. Itu ungkapan yang dinyatakannya. Tapi kai nina ikataken Jesus? Dan inilah yang saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia. Man kam, Nora, Felix, bage pe keluarga, bage pe kita kerina perpulungen ni Tuhan. Johanes pasal 11 ayat 25 dan ayat 26 saya bacakan dalam bahasa Indonesia. Jawab Yesus kepadanya, "Akulah kebangkitan dan hidup. Siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya." Dilanjutkan dengan pertanyaan, "Percayakah engkau akan hal ini?" Pertanyaan enda me menjadi kunci karaben wari enda ateku ngingetken kam, Nora, Felix, bage pe keluarga kerina ras perpulungen. Si imani nge situhuna kerna gelar pertuanta enda pe imanta ka, bahwa sekalipun dia lanai ras kita i bas kegeluhen doni enda, bahwa kai si ikataken Yesus, bahwa sekalipun ia mati, dia akan hidup. Tentu secara teologis kal si ikataken i bas paksa si e, ada kuasa si lit i bas Tuhan. Janah e banci ituduhkenna man Lasarus paksa si e, dungna kari ia ipekeke. Apakah bas zamanta genduari tek ka kita bahwa dengan memiliki iman, bahwa sekalak si enggo mate lanai ras kita e akan hidup kembali? Pertanyaanna, tek nge kam kerna si e? Atau haruskah kita mau memperlihatkan dengan mata kita? Harus ia keke ka, nggeluh. Banci ka bagi nina ndai pertuanta Cengkareng nari, ngerana-ngerani ka kita ngobrol 1 jam ka lebih bahkan, maka kita tek ia nggeluh. Mari kita pakai gelar pertuanta enda. Iman kita hari ini, Tuhan mau katakan, imanta e enggo nuduhken perdalanenna. Sekalipun lanai ia ras kita nggeluh secara fisik bas doni enda, tapi jadikan dia hidup sebagai penjema semangatta selaku sekalak bapa, apalagi selaku sekalak serayan i tengah-tengah kegeluhen enda. Kehidupan bukan hanya dalam bentuk fisik, tapi kegeluhen si ipadanken, si ijanjiken Tuhan i tengah kegeluhenta genduari adalah bagaimana menghidupkan nilai-nilai spiritual si enggo idalani kalak si erkiniteken, sekalenda pertuanta Bapak Felix enda. E maka bagem Nora, i bas kai si ikataken bas kitab Injil Johanes enda, tupung Yesus nungkun, jawabndulah bas wari enda, "Tek aku, Bapa," guna banci jadi kesaksin man kami keluarga sangkep nggeluh bage pe perpulungen ni Tuhan. Em iarapken jadi pengakunndu. E maka mentasi ndalani si kerina pe labo menukah, Nora. Bage pe khususnya kepada Felix, nggak mudah. Karena pasti akan kam berhadapan dengan tantangan-tantangan. Biasanya masih ada orang tua, masih lit denga je pertuanta si nampati, ngkelengi, ngkapiti, ntah uga gia bentukna i bas kehadirenna. Tapi banci jadi wari-wari ku lebe enda kam ragu. Uga nge enda ndia pagi. Hadirkan Tuhan melalui memori-memori si lit raduken ras pertuanta enda. Tentu enda me iarapken menjadi gegehndu. Menghadirken CIK kin pe langa ka bo menukah. E makana sekalenda ndai enggo ingetken man bandu, Nora, guna menjadi penjemba dan penyemangatndu. Siapa pertua ini? La kal gia kami ngerana, tapi enggo iwakili pertuanta ndai Cengkareng nari. Bagaimana sosok pertuanta enda? i bas ndalani kegeluhen bage pe pelayanenna. Memori si enggo ibacaken enda pe nuduhken ise ia kalak si tutus, mulai jabaten atau penangkuhen pertama, dia menjadi wakil sekretaris, kedua menjadi sekretaris, ketelu, gia dalam hitungan mungkin 2 tahun lebih jadi ketua runggun. E maka lanjut ku bas usaha. E maka selanjutna menjadi ketua bidang koinonia. Ada jabatan yang selalu melekat. Bukan masalah jabatan e situhuna. Bagaimana ia mengamenkan sekaligus mengakuken gelarna e i bas kegeluhenna, imannya dinyatakannya melalui pelayanannya. E makana adi si inget si kerina, tentu minimal kal karaben wari enda, sope denga kita kari teran rupa. Tentu kita harus sudah punya pondasi, lit gegehta, gelementa. Bahwa lit si itadingken pertuanta enda ndube, sada memori kenangan si luar biasa, semangat si luar biasa. Lang aku pe cukup jelas nge kueteh pertua enda. Tapi yang paling hebat ka kuakap waktu masa-masa Covid, termasuk banci jadi live streaming ibahan i bas gereja enda, la pernah itadingkenna bagaimana memberi yang terbaik guna pelayanan nandangi perpulungen GBKP Tangerang. Dengan segala peralatan-peralatan, keradu kerjasama ras Permata ras si debanna kerina. Dan dia buktikan itu kinerjanya, integritasna sebagai sekalak seraya. E makana kai ateku peseh enda pesanna man kam nora si kelengi kami. Secara khusus bage pe anak kami Felix. Banggalah kam memiliki sosok pertua Tarigan mergana enda i bas perdalan kegeluhen ntah pe jabundu. Dan kebanggaan itu hari ini kami mau, ya, labo dalam erti memaksa kam, tapi itulah kerinduan kami. Kam boleh tunjukkan itu i bas kegeluhenndu. Adi ndube pertuanta enda enggo ermomo kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenna, arah pelayanenna, sekalenda pe nina Tuhan man bandu kam keluarga secara khusus, momokenlah keleng ate Tuhan e ka pe i bas kegeluhenndu. Tekadken bas dirindu amin gia mungkin Bapak Felix lanai rumah, lanai ras kami. Tapi labo pernah ngadi kami naksiken kerna kiniulin Tuhan, sebab tek kami, Tuhan labo pernah nadingken kami. Ini harus menjadi pengakunndu. E makana pesan si berikutna erpalasken kata Dibata i bas karaben wari enda. Mari nora, perdalan kegeluhenndu tentu masih panjang dan harus yang kam jalani e langa bo sieteh. Tapi si pasti, kai si enggo ndube icidahken pertuanta, dia tidak pernah putus asa. Segala tantangan dia hadapi. Aku kalah nina ndai pertuanta Cengkareng nari, tupung mengelola emosional sebagai sekalak pemimpin. E makana kai si ituriken mungkin ndai pe melala keluarga nuriken kerna keberadaan pertuanta enda. E maka kami jadi gelemenndu, gegehndu mentasi wari-wari ku lebe. Kami berharap, relakan dia bersama dengan Tuhan. Dan tanggung jawabndu, momoken kerna kiniulin Tuhan i bas kegeluhenndu. Jangan kam tanya atau mungkin komplain dengan Tuhan. Adi min ndai bagenda ndai Tuhan, nggak ada cerita itu. Harus kam imani. Dalam setiap peristiwa langkah hidupku, ada Tuhan selalu bersamaku. Dan untuk Felix, kami mendengar sudah ada rencana-rencana masa depanndu tahun depan. Boleh jadi kam juga kembali berpikir ulang, bagaimana ini? Ada keraguan? Atau mungkin pengharapan tanda kutip tidak pasti? Man kam anak kami Felix, firman Tuhan berkata hari ini, "Percayakah engkau bahwa Aku," nina Tuhan, "si ngaturken e kerina?" Maka bagem Felix, bas kam bangga memiliki sosok bapak sekalak pertua, kam juga harus imani seperti nama bapakndu, bahwa Tuhan merancang semuanya pasti baik. Apapun yang ke depan yang kam rencanakan, bas pemere keleng ate ras pasu-pasu Tuhan, ikuhina i kari kerina. Karena Tuhan, sekalipun mungkin bapakndu sudah meninggalkan kam bas kehidupan enda, tapi Bapa Sorgawi tidak akan pernah meninggalkan kam. Ia kari si ngarak-ngarak kam, tersehi sura-surandu. E makana pengarapen kami ka, seh pagi waktuna, adi banci, gantikenndu ka posisi bapakndu e. Tentu itu pengharapan gelahna terus e banci erburak semangat pelayanan i tengah-tengah keluarga Tarigan mergana e. E, aku kumpetken kal sekalenda man Tarigan e bage ia. Jadi bagem, mungkin sekarang kita seolah terjatuh, tapi kita akan bangkit kembali, menyaksikan kemuliaan Tuhan melalui kehidupan pelayanan. Tadingken pertua ndai kita, pasti akan ada generasi-generasi baru yang akan mewujudkan kemuliaan Tuhan i bas geluhta. Jenari man kam kerina perpulungen ni Tuhan GBKP Tangerang, tentu kam pe kehilangan. Bahkan memori kehilangan orang-orang yang melayani bas runggun enda, enda melekat denga, piga-piga waktu si lepas denga kang duka jenda terjadi. Enda pertuanta ka ngadap man Tuhan. Mungkin kam pe nungkun, "Kuga kin enda, tanda-tanda kai kin e?" Banci jadi perukuren ras penungkunen si bage rupa. La lit tanda-tanda kai, la padah kam ndaram-ndarami erlajar tanda-tanda ka kari ia. Yang kam imani bagi gelar pertuanta enda, kai pe si iputusken Tuhan, si ibahan Tuhan, kami harus hadapi ini dengan tetap semangat melayani Tuhan. Boleh jadi pertuanta si ndube ntah uga kal gia, tapi tek kal kami mbere penjemba man banta kerina bas runggunta enda, beri dorongan semangat melayani dengan senyum yang khas. Tentu enda pe, ula kal sempat kari lanai je pertuanta e, kam ka pe kerina. Ya ah. Gua kal nge kalak bujur e meterus aku dah lawes nindu ka kari je. Akin maka bage. Ah, bandel kal sodoh, lalap lawes-lawes nin. Enggo pe lo pernah ku gereja, lalap nggeluh ninta ka kari je. Tentu nggak ada cerita itu bas cara berpikir kita secara Kristiani. Tapi spirit semangatna harus hidup. Amin gia lanai gia ras kita, tapi kam kerina perpulungen ni Tuhan, khususna serayan Tuhan, jadiken enda pendorong man bandu terus melayani Tuhan. Silih berganti boleh terjadi, baik duka maupun suka mungkin akan terjadi, tapi bas kerina peristiwa e, jadikanlah Tuhan tetap terpuji. Mari sitaruhken pertuanta enda ku bas pengadi-ngadinna, alu sada pertoton kita kerina sitadingken khusus keluarga, ngaloken gegeh si mbaru i bas Tuhan. Sebab nina Tuhan, "Adi tek kam, maka kalak si mate i bas Aku nggeluh mulihi, maka i bas paksa enda pe kinitekenndu e enggo nggeluh mulihi." Jadilah peraten Tuhan, kemulian man Tuhan. Allah yang melampaui segala akal dan pikiran akan menyertai saudara sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si buda-buda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkudunna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa-rasa. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Lalap kami ngasup ngataken bujur amin gia kote morah ras aru ate kami. Sebab iakuken kami kerina peristiwa e kapken keputusenndu. Enggo kami iajarindu erpalasken kiniteken. Uga kami mengamenken ras ngakuken, rikut ras ngertiken kerna kematen. E makana Bapa, tek kal kami ikuhi Kam man kami kepentaren, ngertiken si kerina, alu bage kami tetap ndalani wari-wari kegeluhen si iberekenndu, alu tetap kami ernalem man Tuhan saja. Bage me pengarapen kami nandangi Nora pertua kami, gelahna banci ka pe, o Tuhan, i bas ia ndalani wari-wari ku lebe enda, gia enggo itadingken belahan jiwa, temanna si enggo ipersadaken Kam ndube. Enda lanai ras ia. Tapi Tuhan, tek kal kami kiniteken si enggo ibereken Kam man bana. Banci ka pe e idahna kerina keputusen Tuhan. E maka kai si enggo ialamina bas kegeluhen enda, raduken ras pertua ndube, tetap e erburak semangatna i bas ia ndalani kegeluhen alu naksiken kiniulin Tuhan. E makana Bapa, pasu-pasundu ia tetap, berendu man bana gegeh kepentaren, terlebih kesehaten. Gelahna tentu mbue kal hal si harus ialami ras ihadapina ku lebe wari enda. Tapi bersama Tuhan, dia akan mampu dan dimenangkan menghadapi perkara enda, termasuk pe i bas duka erkiteken kematen. E makana, o Tuhan, mindo kal kami kepentarenndu ngerajai perukurenna. Ia akan melangkah ndalani wari-wari ku lebe, alu tetap ersukuten man Tuhan. Anak si enggo pelimiken Kam tengah jabu pertua kami, anak kami Felix, enda pe, o Tuhan, pasu-pasundu. Bereken Kam man bana gegeh kepentaren, hikmat, dengan mengakukan secara imannya peristiwa duka yang hari ini dialami keluarganya. Dia akan sampaikan ini hanya kepada Tuhan. Karena Felix akan menjadi anak Tuhan yang percaya bahwa Tuhan akan menuntun kehidupannya. E maka peran tanggung jawab si enggo ibereken Kam man bana selaku anak, terus enda isaksikenna, sebab bage me ndube si enggo iwarisken bapa i tengah jabu man bana. Kuah atendu Bapa, tambah-tambahi Kam gegeh kepentaren man Felix. Terkhusus engkelengi nande, gelahna banci pe kerina e banci icidahkenna, janah igejapken nande la ia sisada. Tapi lit denga Tarigan mergana, si terus e banci nehken kekelengen pe man bana. Pake Felix menjadi yang luar biasa i bas keluarga Tarigan mergana enda pe. Jenari kerina rencana-rencana si mungkin enggo litken pe, o Tuhan, si ndube pe banci jadi radu ras pertua kami enda pe enggo lit percakapen-percakapen. Tuhan, la ragu Felix i bas ia nehi sura-surana. Sebab tek kal ia Bapa kerina e, Kam si ngaturken si mehuli. E maka nai bas ia ndalani wari-wari geluhna, ola pediat ia labuh, ola pediat ia terlolah, tapi tetap membangkitkan semangat i bas ia ndalani kegeluhenna i tengah-tengah keluarga Tarigan mergana. Bage me Bapa, endesken kami kegeluhen keluarga enda ku bas tanNdu. Raduken ras orang tua kami pe tah pe Iting. Enda pe bereken Kam man bana tetap gegeh kepentaren, kesehaten. I bas raduken ras keluarga enda, naksiken tetap kiniulin Tuhan. Tek kami bas keluarga enda pe Bapa, ngasup ia ndalani wari-wari ku lebe, amin gia pertua kami tah pe bapa i tengah jabu lanai raduken ia. Tapi Tuhan labo pernah nadingken ia. Bapa, kerina keluarga ntah pe sangkep nggeluh, subuk Tarigan mergana, Barus mergana, enda pe pasu-pasuNdu ia kerina. Cara urak beligan i tengah keluarga Tarigan mergana enda, bage pe selaku anak beru i tengah keluarga Barus mergana. Tek kal kami Bapa, enda pe kerinana mpegegehi ia kerina. Tek ia makana i bas urak beligan bas wari sendah, tentu lit ka nge enda kari si nggancihkenca i bas iketen kekeluargaan si enggo ibahan i bas pertibi enda. E maka tetap ersada arih keluarga kerina, janah i bas si pe kerina Kam tetap terpuji. GBKP Runggun Tangerang, enda pe pasu-pasuNdu, la i bas kerina serayanNdu, terlebih i bas BPMR, si ndube pertua kami enda pe jadi bagin i bas BPMR enda. Kam si masu-masu ia kerina. Bereken man bana kepentaren, rikut ras kinirsadan, gelahna i bas runggun enda nari pe tetap teridah kemulianNdu, semangat melayani ia. Tentu raduken ras perpulungenNdu pe Kam si masu-masu, gelahna i bas kerina si isaksiken kami wari enda jadi kesaksin man kami, maka tetap situhuna keleng ate Tuhan nandangi sekalak si tek, si tutus ngelai, janah pasti bereken Kam tetap si terbaik pe man bana. Bujur Tuhan, kami kerina si hadir bas paksa enda, perwakilen runggun-runggun, terkhusus i bas Klasis Jakarta Banten, pasu-pasuNdu kerina serayanNdu si hadir pe, gelahna i bas kami iiket bas kinirsadan bas keluarga besar serayan Tuhan. Enda me iketen persadan si nteguh. I bas kami tetap mendukung keluarga pertua kami Tarigan mergana i bas Runggun Tangerang enda. I bas kinirsadan si bagenda, ngerakut persadan si nteguh. Terus ka pe naksiken kami kekelengen Tuhan si enggo aloken kami, rikut si enggo mereken persadan e man kami. Bage me Bapa, i bas kerina kami si hadir enda, Kam si ngkuhi man kami kerina pasu-pasuNdu. Bereken Kam man kami kinirsadan pe seh kari waktuna, tupung kami naruhken pertua kami ku bas pengadi-ngadinna. Keleng ateNdu tetap nemani. Pandita kami si nerusken kari liturgi penguburen i TPU. Pendeta, enda pe ipasu-pasuNdu pandita kami. Bereken Kam man bana gegeh kepentaren. Gelahna banci pe, o Tuhan, i bas ia ndalanken kerina e, Kam saja tetap terpuji. Enda me toto ras sembah kami, Bapa, kuhi Kamlah enda kerina, sebab iendesken kami man Tuhan i bas sada gelar, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kita akan masuk ke dalam prosesi tutup peti, dan yang pertama kali akan dilakukan adalah namaken bunga ke dalam peti. Demi ketertiban kegiatan menaruh bunga ke dalam peti, dan ingat, kita masih di dalam ibadah. Kami berikan kesempatan pertama kepada Nora Nande Felix beserta Felix dan Iting, diikuti oleh semua pendeta yang hadir di dalam ibadah hari ini. Kemudian diikuti oleh serayan perwakilan dari runggun-runggun, dan kesempatan berikutnya kepada serayan GBKP Runggun Tangerang, dan pada akhirnya kepada seluruh jemaat yang mau memberikan bunga, dipersilahkan. Kita akan memulai menaruh bunga ke dalam peti. Mari bersama kita angkat pujian dari Penambahan Kidung Jemaat 241, Tak Kutaukan Hari Esok. Kami persilakan Nora beserta Felix dan Iting. Selanjutnya kepada seluruh pendeta-pendeta yang hadir di dalam ibadah hari ini, kami persilakan. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang, ku berjalan. GKKP Runggun Tangerang untuk menaruh bunga penghormatan terakhir. Selanjutnya kami persilakan kepada keluarga Tarigan, keluarga besar Tarigan yang hadir di dalam ibadah. Arah sini, arah sini. Untuk menaruh bunga penghormatan terakhir. Mejuah-juah man banta kerina sentabi, kami mohon agak percepat sebab sebentar lagi peti akan ditutup. Dan kita akan menuju TPU Lio Baru. Alu mehamat sentabi kal kami.